Nā, ki te ao tōrangapū ināianei, i kōrero mātou o Te Karere ki te māngai tōrangapū o Hauraki, Waikato, ki a Nanaia Mahuta i Te Kūiti pā i te ata nei. Pātai tuatahi ki a ia i hāngai pū ki te huratanga mai o te pou kara me te kaupapa o tēnei rā nei ki a Ngāti Maniapoto. He rā whakahirahira tēnei mō Ngāti Maniapoto nā runga i te mōhio kua whai whakaaro te iwi ki te whakahautia te toka maumahara ki ngā hōia o mua kia kore e warewaretia i a rātou i haere ki ngā pakanga o te ao, kia mōhio pai ngā uri whakatupu anei ngā tūpuna e kaha ana ki te whawhai mō tātou ngā uri whakatupu. Nanaia, ko koe tētahi o ngā amo tītoko i te kerēme a Ngāti Maniapoto, e ahu pēhea ana tēnā i tēnei wā? E haere tonu ana ngā ngā āhuatanga e pā ana ki ngā take Tiriti o Ngāti Maniapoto. Kua mōhio pai te Karauna, ko te whāinga kia whakatikatika i ngā āhuatanga o mua e pā ana ki ngā take ki waenganui i te iwi nei, ana, Ko te tino āhuatanga me whakatō i ngā wāhanga kei te take Tiriti kia anga whakamua, hei hāpai i ngā wawata o te iwi, o Ngāti Maniapoto, arā, ō tātou nei uri whakatupu. Ā tēnā, ko te marama o Herituri-kōkā te marama e hiahia ana rātou ki te tutuki. Engari, me āta whakaarohia ki te wā tika mō Ngāti Maniapoto kia hainatia tērā kirimana. Ka raruraru tō whai anō i te tūru o Hauraki Waikato i tō aronga nui me tō whakapau kaha ki te whakatutuki i te kokoraho a Maniapoto? Ko ngā mahi mō Ngāti Maniapoto hei hāpai i ā rātou nei wawata, ā, koinā tāku, ā, ko te mahi o te mema, ā, kia mahi i ngā mahi hei painga mō te iwi, ana, koinā te mahi mō Ngāti Maniapoto kei waenganui i te rohe nei. Ā, he, he mea nunui mō te iwi, He mea nunui mōku ake kia tautoko, kia awhi i tērā whāinga, tērā huarahi. Pātai whakamutunga ki a koe Nanaia, hei āhea tātou mōhio ai kei te noho pēhea a Willie Jackson, a Willow Jean Prime mā ki te rārangi ingoa a Reipa? Ka teitei rānei te noho a ngā Māori pērā i a rāua? Atu i te 29 o te marama nei, ka tino mōhio he aha nā nā āhuatanga e pā ana ki te rārangi īngoa o Reipa, ā, ki tāku nei, te waimarie a Reipa, kua tuku mai a te nā tautoko o ngā kanohi hau me kī, ā, hei, hei kai, ā, kaitono, ā, mō te rōpū Reipa. Nō reira, mō, ko, mōku. Mōku ake nei, he mea nunui mō Reipa. Me, me āta tirohia ka pēwhea te, te tautoko i ēnei kaitono hou i roto i tō mātou nei pāti.